Si awe meinta nos a yega akinan pa di un forma organisá kita loke a resta di e stèpnan fe tereno públiko. Nos a duna un splikashon hopi amplio na e doñonan di esaki, na komunidat den su totalidat ku esaki ta kontra lei loke ta tumando lugá i di un ta parse ku hende no ta komprendé òf ku no kier komprendé i ta sinti ku nan por sin ku nan tin lei na nan banda hasi loke ku nan ke. Anto nos awe komo outoridatnan responsabel a disidí ku ta kita tur loke a resta di stèpnan riba riba kaminda. Mi ta bisa tambe tòg un palabra di di tòg rekonosementu na esnan ku a bia pa hopi aña tabata hasi algu ku no por i a bisa nos ke mi ta preferá di skucha i tene mi mes na lei i por ta despues bai mesa, pero lamentablemente tin un grupo ku a eskohe pa no hasi esei. Awe e konan ta wòrdu kitá for di kaminda, nan lo wòrdu poní den bewaring na un lugá speshal. Nos lo bai traha e butnan ku mes korespondiente i despues di esei mi ta ferwagt ku nan ta bai korte, dus nos lo wara por ta e kasonan ei tambe tuma lugá. Sinembargo, nos ta sinti ku si nos no aktua awor e kos ta bai kompletamente for di man. Tin indikashon ku tin hende ta para warda pa wak si e kos aki no ta wòrdu pará, pasobra nan tambe ora ei lo kuminsá nan negoshi sin ku tin permiso i e ora ei nos pais bo bisa tambe ta wòrdu entregá den man di hendenan ku por hasi i desti manera nan ta e ta bon. Esei no por i den tur sentido nos ta bai perkurá pa trese òrdu bèk. Nos lo hasi riba e tereno aki, nos lo bai riba diferente otro tereno tambe, pasobra segun ku bo kuminsá handhaaf, segun ku kuminsá pone pone lei funshoná bo ta mira ku mas hende ta kuminsá yama reklamá ku akinan tambe tin un kos ku ta fo'i sla. Nos ta bai atendé ku tur esnan poko a poko, nos no por atendé ku tur kos pareu, manera boso sa nos tin kantidat di di personanan limitá pa hasi e trabou, pero nos ta nos ta determiná pa hasiel i mi ta spera ku awe nos logra kita práktikamente tur ku a disidí tòg di laga nan keda riba kaya.